Azul, azul merra fell-awen. Yal wa, yal wa ansi la d-ismeḥsis. Ferḥeɣ, ferḥeɣ mi n-heddreɣ yid-wen ay at lhedra s lqis. Neɣli s irebbawen-nwen, a kra zeddigen ur yumis. Ay at tmurt-iw, yes-wen yettwennis wul-iw. Ay atmaten-iw, ferḥeɣ, ferḥeɣ mi ken-ẓrant wallen-iw. Nwezzen qbel ad d-nenṭeq, ur nḥeqqer, ur nettwaḥqer. Iṭij-nneɣ d ad d-yecreq, ɣas ḥawlen-as asberber. Ma ɣedren medden ncewweq, ɣur-neɣ d ihwah ma nwexxer. Nwezzen, nwezzen qbel ad d-nenṭeq, ur nḥeqqer, ur nettwaḥqer. Iṭij-nneɣ d ad d-yecreq, ɣas ḥawlen-as asberber. Ma ɣedren medden ncewweq, ɣur-neɣ d ihwah ma nwexxer. Acu ad d-tiniḍ ɣef Yennayer? Ad d-iniɣ ad ig Rebbi s lehna n taddart. D ayagi. Ayagi kan i gma-s. Jamal. Kif kif, ad d-nini kulci mebruk. Lqasem. Kulci mebruk ɣef taddart. Henni, henni lawa, kulci mebruk ɣef taddart. Henni, henni lawa ad d-yini. Kulci mebruk ɣef taddart, ad ig Rebbi s lehna, ad ig Rebbi Yennayer merbuḥ, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Saɛid Abraḥ. Mecṭaḥ ad d-ini. Taddart mecṭaḥ ad d-ini. Wacu ad d-tiniḍ Yennayer-agi? Ncallah kul seggas akka. Ha? Ncallah kul seggas akka. Lferḥ. Lferḥ tadukli. Ha? Ṣṣeḥḥa kan. Ha? Wacu ad d-nini? Hadi. Ha? Dagi, ilaq ad nripiti, ur nennum ara. Nennum ara. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, ad Rebbi aseggas yettabaɛ-id bxir wa ɛla xir. Ncallah. Nekkni am medden merra, am lmumnin. Am medden kulci. Muḥend. Ad ig Rebbi Yennayer amerbuḥ. Ncallah. Acu ad d-tiniḍ ɣef Yennayer-agi? Tgerrez a gma, kulci mebruk, wellah tgerrez, tecbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak a Mulud. Azul a Dda Muḥ. Ass-agi atan d Yennayer, d ayen tettwaliḍ, ma yella kra i tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ, awal neɣ sin ɣef Yennayer, u ma yella kra usefru ad d-tiniḍ, wellah ar xas. Ɣef Yennayer ad d-nini Yennayer amerbuḥ, d aseggas ameggaz. Ad nmagger aseggas-agi, ad telli tewwurt i lehna d talwit, ad tt-nmagger s lfuruḥ. U ad d-nini, ma yella diɣenni s tidet nunez i Sidi Rebbi, yelha ad namen yis, netta yellan d Lmasiḥ. Iruḥ. Amin. D acu nniḍen i tebɣiḍ ad k-d-nernu? Wi i d-terra, ma yella akka, ma tesɛiḍ yiwen n usefru. Asefru mačči ɣef Yennayer, meɛna ad t-id-nawi ɣef wayen iḍerrun. Maɛlic, akken yebɣu yili, awi-t. Ad t-id-nawi ɣef Belliret. Awi-t-id ma yehwa-yak, akken i d-ittawi akken Deḥman Lḥerrac, ya lɣeddar, ya lmenfi, acdani n ɛandu, ini-d ayen i k-yehwan. Ad d-nawi ɣef taddart-agi, ɣef wayen yeɛnan taddart-agi, taddart-agi ad tili d ayla. Taddart-agi d ayla teḍru-tt akk. D ayla n Rebbi d'abord, après ad teẓreḍ tagi diɣenni d ayla n Rebbi. Si zik ur yesɛi laman, akka akk asmi d-yecfa zzman belli reǧ d bu tlufa. Yenwa ḍsan-as-d wussan, mi s-ǧǧan amkan at nnif akked lḥerma, i lɛar imi d-yuǧew amkan, s leḥrir yessa, nnif-is yenza s rrxa. La d-issemsad deg uglan, ad yeččar aɛebbuḍ yexwan, ad yuɣal d lmir ass-a. Taẓrut n At Yeǧrur n Uhwan, irgazen-is cfan, asmi i tferru tilla. Taẓrut n At Yeǧrur n Uhwan, ɛewjen-as wussan, ɛacen deg-s yergazen-nneɣ. K-ibarek Ṛebbi. Smaɛil, acu ad d-tinim Yennayer ass-agi? Deg Yennayer n taddart. Tamezwarut, lḥaǧa lɛali deg Ṛebbi ad iraɣ kul aseggas. Tagi d ayen, wi qqar ad tt-nettu, atan ferḥen akk, u ruḥen-d akk, ad nexdem akken xeddmen at zik. Ad nfiti Yennayer-nneɣ akken nfiti akk Imaziɣen. Tamazɣa. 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 Tanemmirt-awen. Ɛumar. D Yennayer amerbuḥ. D amenzu di taddart-nneɣ, taddart n Tẓerruqt, Imaziɣen akken ma llan, d ayen lɛali. Ad nesmektay-d akk ayen yellan d uqbel. Ṣḥab n zik. Ha tissin ma fell jan-agi-nneɣ. Ur ten-issin ula d nekni, ula d nekni, mazal ad nissin, mazal ad nɣer. Aṭas n tedyanin i yeḍran di Yennayer. Ma yella kra twalaḍ tessneḍ, Nekni, les jeunes-agi yessen xir-nneɣ. Aba, yenna-k iniɣ yiwet n ɛeṣma. Ass-agi, ass n Yennayer, ass-agi c'est le 18, yettsemma le 12 n Yennayer, le premier Yennayer Imaziɣen. Ass-nni nɣan Jugurtha. Nɣan-t à l'âge de 54 ans. Le premier jour useggas Imaziɣen. Tagi, en même temps, diɣen, Yennayer diɣen, Cacnaq i yeqher Imaṣriyen. Imir-nni diɣen i d-yeffeɣ ukalendrier. Calendrier, le commencement. 54 ans Jésus-Christ. Voilà. 1969. Acu ad d-tiniḍ? Ad d-nini kan aseggas ameggaz Imaziɣen merra. Ass-a 2019, ad d-iffeɣ 2020. D acu? Acu ad d-tiniḍ ɣef Yennayer, Ccix? La, Ccix Lmajid, kečč d président, d aselway akken teqqareḍ. D acu ad d-tiniḍ ɣef Yennayer-agi? Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, maca. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, ya ttawes. Tanemmirt-nwen akk. Xeddmen akk zik. Acu isufar akk i xeddmen zik? Isufar. Kra d-ixleq Ṛebbi d rrbeḥ merra, n tyaziḍ merra, kra d-ixleq Ṛebbi d ifelfel, d iṣer, d lebṣel, d ṭumaṭic, d aksla, yerna nettader-d imengar. Akka? Acu ara d-iniɣ, Yennayer n lehna, Yennayer ad yemlal ṣṣber, ad tɛum ixxamen, ad ḍɛafen lwaldin, ṣafi iruḥen lwaldin yerbeḥ, yerbeḥ. Lbaraka ula deg waman. Lehna tiḥerǧ Ṛebbi. Iɣriben anda llan. Iɣriben anda llan. Ṛebbi, Ṛebbi deg leɛnaya-k, sya ɣer ṭṭerf sin lber. Ad d-awin ayen bɣan, ad d-awin leɛmara, ad d-awin cci, ad sɛun imekwan, win yuḍnen ad t-iseḥlu Ṛebbi, win ur nuḍin ara ad s-ikemmel Ṛebbi lxir d lehna. Ad aseggas n lehna. Ad d-iniɣ kemm ɣef Yennayer-agi ass-agi. Ad Ṛebbi d Yennayer amerbuḥ, ad Ṛebbi d Yennayer ara ɣ-d-yawin lehna, kul aseggas ad yettnerna. Ad yefk Ṛebbi lehna, ad yezdi Ṛebbi lxawa n teẓrut, ad iɛelli Ṛebbi ddaraǧa. Ihi, ad sent-iniɣ tanemmirt-nkent. Ad Ṛebbi d Yennayer ad d-yawin ddwa, ad d-yawin ccfa i imuḍan merra, ad d-yawin lxawa i taddart n teẓrut akk lmumnin merra. Ad Ṛebbi d aseggas amerbuḥ, ad Ṛebbi kul aseggas tezga-d lxir. Nwedden, nwedden qbel ad d-nenṭeq, ur nḥeqqer, ur nettwaḥqer. Iṭij-nneɣ da d-yecraq, Ɣas ḥawlen-as asberber, ma ɣedren medden ncewweq, ɣur-neɣ d ihwah ma nwexxer. Nwedden, nwedden qbel ad d-nenṭeq, ur nḥeqqer, ur nettwaḥqer. Iṭij-nneɣ d ad yecraq, ɣas ḥawlen-as asberber. Ma ɣedren medden ncewweq, ɣur-neɣ d ihwah ma nwexxer.